Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everybody. How are you today? Welcome to English lesson. Today we are going to study about the topic about let me tell you. In this meeting, kompetensi dasar yang dibahas adalah kompetensi dasar 4.4.1, yaitu menangkap makna secara kontekstual terkait fungsi sosial, struktur teks, dan unsur kebahasaan. Text information report lisan dan tulis sangat pendek dan sederhana terkait topik yang tercakup dalam mata pelajaran lain di kelas 9. Jadi pada pembelajaran kali ini kalian akan berlatih untuk menangkap makna dari teks report secara lisan maupun tulis yang pendek dan sederhana terkait topik yang tercakup dalam mata pelajaran lain di kelas 9. Selanjutnya, tujuan pembelajaran pada pertemuan kali ini yaitu melalui kegiatan membaca teks tentang bakteri, siswa bisa menentukan apakah sejumlah pernyataan tentang teks tersebut benar atau salah. Jadi nanti kalian akan disajikan beberapa pertanyaan tentang teks. Nanti kalian harus menentukan bahwa pernyataan itu benar atau salah sesuai dengan isi informasi dari teks. So at the end of the lesson, you will be able to explain various kinds of information about the organisms living in the soil. Jadi di akhir pembelajaran, kamu akan mampu menjelaskan beragam jenis informasi tentang organisme yang hidup di dalam tanah. Before we go through the lesson, let's see the picture. This is the picture. What is the picture about? Gambar apa ini? Yes, it is about the organism living in the soil. Ini adalah gambar organisme atau makhluk hidup yang living in the soil, yang hidup di dalam soil, dalam tanah ya. Do you know the names of the organisms in the pictures? In the picture? Tahukah kamu nama organisme di dalam yang ada di gambar ini? Yeah, maybe this one is spider, bacteria, fungi, maybe ya, worms, and mites. Spider laba-laba, fungi, worms, ya cacing, and mites ya. Have you ever seen them in your daily life? Pernahkah kamu melihatnya dalam kehidupan sehari-hari? The answer may be yes, I have ever seen spiders. Ya, saya pernah melihatnya. Where can you find them? Di mana kamu bisa menemukannya? I can find them in the soil. Saya bisa menemukannya di tanah. Can you see all of them only with your eyes and with no equipment? Bisakah kamu melihatnya hanya dengan mata tanpa equipment, tanpa peralatan? Not all of them can be seen without any help of microscope. Tidak semuanya bisa dilihat tanpa mikroskop. Without a microscope, I can only see spiders and earthworms. Tanpa mikroskop, aku hanya bisa melihat spider saja, dan earthworm, cacingnya, cacing tanah. Do you remember studying organism living in the soil in your science subject? Ingatkah kamu pelajaran organisme yang hidup di dalam tanah, makhluk hidup yang dalam tanah di pelajaran IPA misalnya? Yes, I do remember studying organism living in the soil in the science subject. Let's continue. The following words or phrases may help you. Cell, kalian akan menemukan kata ini. Cell means cell. Coil means gulungan. Curved mean lengkung. Exist mean ada. Nucleus mean inti. Organism means organisme atau makhluk hidup. Prokaryot ya means prokaryota. Makhluk hidup yang mempunyai inti, yang tidak mempunyai inti. Rod shaped, berbentuk rod, berbentuk batang. Shape itu maknanya bentuk.
Then soil, tanah. Spherical artinya bulat. Tight artinya ketat. Oke. Silakan latihkan kata-kata ini, coba pahami, ingat-ingat. Setelah itu, mari kita lanjutkan ke materi selanjutnya. Okay, this is the text. The title of the text is bacteria. Bacteria are single cell organisms that are neither plants nor animals. Bacteria cells are different from plant and animal cells. Bacteria are prokaryotes, which means they have no nucleus. They usually measure a few micrometers in length and exist together in communities of millions. A gram of soil typically contains about 40 million bacterial cells. There are many types of bacteria. One way of classifying them is by shape. There are three basic shapes. The first type is spherical shaped bacteria. Bacteria shaped like a ball are called cocci, and a single bacterium is coccus. Examples of spherical shaped bacteria include the Streptococcus group. The second type is rod-shaped bacteria. These are known as bacilli or singular bacillus. Some rod-shaped bacteria are curved. These are known as vibrio. Examples of rod-shaped bacteria include Bacillus anthracis or anthrax. The last type is spiral-shaped bacteria. These are known as Spirilla or singular spirillus. If their coil is very tight, they are known as spirosets. Leptospirosis, Lyme disease, and syphilis are caused by bacteria of this shape. Silakan kalian mengulang bacaan teks ini supaya bisa mengucapkannya dengan benar. Setelah itu mari kita lanjutkan ke materi selanjutnya. Kita akan bahas isi teks tersebut. Ada 4 paragraf ya. The first paragraph, bacteria are single cell organisms that are neither plants nor animal. Bakteria adalah single cell organisme yang mempunyai sel yang single. Ya, that are neither plant yang bukan plant nor animal, bukan pula animal. Jadi bakteria adalah makhluk hidup bersel satu yang bukan tanaman, bukan pula hewan. Bacterial cells are different from plant and animal cells. Jadi sel bakteri itu berbeda, different from plant dari sel tanaman and animal cell dan sel hewan. Bacteria are prokaryotes, which mean they have no nucleus. Bakteria adalah makhluk prokariota, yang artinya mereka tidak mempunyai have no nucleus, tidak mempunyai inti sel. They usually measure a few micrometers in length and exist together in communities of millions. Mereka biasanya berukuran a few micrometer, mikrometer kecil ya, in length panjangnya, and exist together dan hidup bersama-sama in communities dalam kumpulan of million dari berjuta-juta bakteri. Jadi hidup bersama-sama berjuta-juta dengan bakteri yang lain. Jadi ukurannya kecil, mikrometer, dan hidup bersama-sama, hidup dalam kumpulan bakteri. A gram of soil typically contains about 40 million bacterial cells. 1 gram tanah biasanya mengandung about 40 million, kira-kira 40 juta sel bakteri. Jadi dari 1 gram tanah itu mengandung 40 juta sel bakteri. Banyak ya. Lanjutkan ke paragraf kedua. There are many different types of bacteria. Ada banyak tipe atau jenis bakteri yang berbeda-beda. One way of classifying them is by shape. One way, salah satu cara of classifying them untuk mengklasifikasi mereka is by shape, adalah tergantung bentuknya. There are 3 basic shapes. Ada 3 bentuk yang mendasar, ada 3 bentuk utama. The first type is spherical shaped bacteria. Tipe pertama adalah berbentuk spherical. Kemudian bacteria shaped like a ball are called cocci. Kemudian bakteria berbentuk seperti ball, seperti bola disebut cocci. And a single bacterium is coccus. Dan
satu bakteria dari yang berbentuk bola itu disebut coccus. Example of spherical shape bacteria include the Streptococcus group. Contoh dari bakteria berbentuk spherical termasuk ke dalam kelompok Streptococcus. Next, the second type is rod-shaped bacteria. Yang tadi rod shape ada ya. Tipe kedua adalah bakteria berbentuk rod. These are known as bacilli. Ini dikenal sebagai bacilli or singular bacillus, atau kalau satu bakteri disebut bacillus. Some rod-shaped bacteria are curved. Oke. Beberapa bentuk bakteri yang rod are curved. Curve tadi ada yang menggulung. Oke. These are known as vibrio. Ini disebut vibrio. Examples of rod-shaped bacteria include Bacillus anthracis or anthrax. Salah satu contoh dari bakteria yang berbentuk rod itu Bacillus anthracis atau bakteri anthrax. Oke, the last type is spiral shape bacteria. Tipe terakhir dari, kan ada 3 tipe. Ini tipe terakhir adalah spiral shape bacteria. Bakteria yang berbentuk spiral. These are known as spirilla. Ini dikenal sebagai spirilla or singular spirillus. Atau kalau satu bakteri yang berbentuk ke spiral itu disebut spirillus. Jadi spirilla itu jamaknya, kalau tunggalnya, jamak itu banyak gitu. Kalau tunggalnya spirillus. If their coil is very tight, they are known as spirosets. Kalau gulungannya, kalau gulungannya very tight, sangat ketat, sangat kuat, they are known as spiroset. Mereka dikenal sebagai spiroset. Leptospirosis, Lyme disease, and syphilis are caused by bacteria of this shape. Leptospirosis, Lyme disease, penyakit Lyme, and syphilis, dan penyakit syphilis are caused by bacteria of this shape. Disebabkan oleh bakteria jenis ini. Oke, itu materinya. Coba silakan kalian ulang, dengarkan kembali, kemudian nanti pahami isi teksnya. Then fill in the table by writing true if the statement is true and false if the statement is false based on the information you got from the text. Isi tabel berikut dengan menulis true, benar, kalau pernyataannya benar, and false, tulis false, if the statement is false, kalau pernyataannya salah. Based on the information you got from the text. Berdasarkan informasi yang kamu peroleh dari teks. Oke, pernyataannya ada 5. Number 1, bacteria only have one cell. Bakteria hanya mempunyai sel. Tulis true or false, benar atau salah. Number 2, the cells of bacteria are similar to animal cells. Sel bakteri itu sama dengan sel hewan. Benar atau salah? Number 3, bacteria can be classified based on their shape. Bakteri bisa diklasifikasikan berdasarkan bentuknya. Number 4, cocci are a type of long-shaped bacteria. Cocci adalah tipe bakteri yang berbentuk panjang. Number 5, syphilis are caused by round-shaped bacteria. Syphilis disebabkan oleh bakteri berbentuk round. Okay. I think that's all for today. Tugasnya silahkan kalian isi, tulis dulu tabel ini, tulis pernyataannya, kemudian nanti diisi dengan true kalau benar dan false kalau salah. Itu saja yang bisa Bapak sampaikan. Terima kasih atas perhatiannya. Mudah-mudahan kalian pahami, bisa diulang-ulang videonya supaya pemahamannya lebih kuat. That's all, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.